anzathu amene ndiwapeze munzuzu muno kungokamba kupang'ono kuti iwo akamamva zoti angwazi akumawakumbukira motani. Ndikhala ndikucheza ndi mmodzi mwa anthu amvula zakale amene wandi mlembi wamkulu wa CCP msinodi ya Livingstonia Abusa William Tembo, kuti iwowo akamakumbuka kumbali ya mpingo kumbali yawo ya chinyamata chawo kukula kwawo akumukumbukira bwanji Kamuzu. Ndiyeno pano ndachita mwa chifandire kuma office kuno ndakumana nawo. Abusa ndikulandireni. Sio makwambia. Mwina mwachidule nuso Kamuzu munakumana naye? Kamuzu ndinakumana naye. Kamuzu ndokobwera bwino msonkhano wina unachitika pa Nzimba pa airport. Tiri ana ndithu tiri pamene popo titayenda kuchoka kumanyamula ulendo kuti tikamuone Kamuzu kunzimba kuchita kusile ndikamuone Kamuzu chabwe. Yes ndiye Kamuzu tizamkumbukira ngati kholo la fuko la Malawi. Kamuzu anali munthu amene analikonda dziko la Malawi. Kamuzu anali munthu amene anakonda anthu akwawo, munthu amene anakonda chikhalidwe chakwawo. Kamuzu pafupi district iliyonse chinalipo chimene amachikonda ku district imeneyo, zimene zimapangisa kuti Amalawi tonse tikamamona Kamuzu ngati mtsogoleri wa dziko timamona ngati wakwathu. Eya Kunzimba chinaliko ingoma yawo baba ingoma yawo mama moti akabwera kumzimba kapena pamene ali Kamuzu pakabwera ingoma ya kumzimba. Kamuzu pamene okhalapo amadzuka napita mkati muja namakavina nawo ku chalichi ku sinodi kumukumbukira Kamuzu choyamba ngati mkulu wa mpingo. Anali mkulu wa mpingo wa Ecclesia pakati pa Africa kuchokera komwe ku Scotland. Ndioti pochoka ku Scotland kumene anali mkulu wa mpingo ananyamula mkulu wa mpingo wake nkubweresa mpaka na ku Malawi kuno. Ali kuno Kamuzu tinene ifeyo ngati atumbuka ku chalichi. Kamuzu amakonda nyimbo tizamwemwetera pakuvironga. Kamuzu akafika kuti aimbe nyimbo yoti tizamwemwetera pakuvironga ndikuti pamenepo zafika pakola chalichi lakungana simasewe komanso mtundu wa Malawi ndikuti wakungana. Nthawi imene ndikuti kuli bata ndithu ino Kamuzu akutsogolera nyimbo imene yoyo akusogolera tizamwemwetera pakuvironga nizima pasa chirwi chifukwa palibe munthu amene ankayembekezera kuti Kamuzu atakuyankhula chitumbuka. So china chimene tizamkumbukira Kamuzu akarowa kuchitumbuka Kamuzu tu amapanga correct kapena kukonza ziyankhulo zina muchitumbuka. For example chiweta ife timati chiweta Kamuzu amakana zimenezo auti ai osati chiweta chiveta. So linguistically paziyankhulo pafupi ziyankhulo zonse za Malawi muno palibe munthu amene ankamunamiza Kamuzu. Yes. Free manumission in Latin meant freeing slaves to make them free. But what have we done with our freedom? To me, it's not enough to say, oh, we are independent. I gave you independence. But what is the life of the people under your so-called independence? To me, independence must mean change. Mona uti mwina nthawi yaitali amakhala kuyankhula chizungu ndikuti mune mona ngasina zikumukani. Ngakhale Kamuzu ankayankhula chizungu. Yes. Chifukwa chakuti mwina anakhala zaka zambiri kumaiko kunja imbese koma zakwawo sanayiwale. Ziyankhulo zakwawo sanaziyiwale. Akati akupangeni correct Kamuzu chiyankhulo chichewa cha ukasungu. They must have food at least. Wakwenera kuba na vyakulya. Wawe na chakulya. Ati not bakwenera no. Ati nchimisiko nicho kuti ichi chitumbuke chake. Wawe na chakulya. Vandu vane wawe na chakulya. Ati chitumbuke. Wawe na chakulya. Ati.
Ntheura. I can criticize this young man here. Uyu Mnyamata ningamfusa pa kweru sono Ntheura. He doesn't know Chitumbuka. Ichi nchitumbuka chara. Chimishoni hii. Mzomishoni huyu. Uyu kuti wakuyoya chitumbuka cha kumusha. Wakuyoya chitumbuka cha kumishoni. Chamizi chachi wakuyoya chitumbuka cha mishoni chitumbuka Mnyamata. Ine nkuchikumba cha mishoni chitumbuka. Kumba cha mishoni ne cha. Ni kumba chitumbuka cha kumizwi ichi cheva cha kumizwi wabantu na cha kumishoni. Machipulikia mawoko. Tibwerere munkhani mwina mbali ya maphunziro. Asinodi munakhala kuti mwayambisa maphunziro. Yes. Angwazi amatenga kumbali yotani. Mbali yoyamba imene Angwazi anatenga ndibwerere kumbuyo pang'ono. Angwazi anaphunzira pa Chiranga Mission School. Kuchoka pa Chiranga ta imene ili ya Livingstone. Angwazi anapita ku Livingstone kukaphunzira ku Livingstone. Kuphiri kuntunda kuja. Atakakwera nawo mapira. Amakwera nawo mapiri mpaka na kuntunda kuja. Ndipo Angwazi analimbikisa kwambiri maphunziro mu dziko la Malawi koma makamaka maskulu a mission. Okay, maskulu a mission. Angwazi anawalimbikisa kwambiri maphunziro. Nchifukwa chake lero ndifuna dziko lidziwe kuti maskulu a mission a Nkhoma, Blantyre, Livingstone chifukwa cha background imene yoyo timafuna kuti mwana aliyense apite ku sukulu. Chilibe kanthu kuti mwana yo ali bwanji. Kaya amava mochedwa, amava mwansanga, kaya ndi otani. Ndipo sitiwerengeranso kuti kalasi lidakwana. Sekani. Tufuna ana onse akalowe mkalasi chifukwa tikudziwa kuti anawo mwina mmodzi mawo adzakhala ngati Kamuzu tsiku lino. Chabwino. Yes. Ndiyeno ino asinodi ndi Kamuzu ndiye kuti kumbali ya maphunziro mayenda line mosi. Ife ndi Kamuzu kumbali ya maphunziro timayenda limodzi. Kamuzu kumpoto kuno anapereka discipline yaikulu kwambiri ngati mpingo umene unabwera ndi Scottish. Chifukwa chake amatifinya kwambiri kuti maphunziro tisawataye iyayi. Mezi bakhaliraso ndi mene zimakhalira. Tere ngati mukumva kumpoto anthu sukulu adachitako anthu ophunzira izizi eti iyeyo mwini wake Kamuzu anazikonda kwambiri. Chifukwa chake kumpoto kuno anthu olima anali ochepa. Anachita kusankha Kamuzu. Achina Chipimpha Mowo, achina Nyasuru. Ino achina Chipimpha na also ndi product ya Kamuzu. Yes. Achina Chipimpha aja ndame anali azinzake akamuzu. Anthu amene Kamuzu amachita kusankha kuti awa. Former speaker Anyasuru amene ali modzi mapartners aku press. Ndachina Chipimpha. Yes. Ndi gulu cha Kamuzu analitenga kumpoto kuno nthawi imene foja sindikali mawambayi. Ai my state kunoko. Yes. Sanali wamba. Ai anali ndiwo anthu ake azinzake akamuzu. The rest teni kusukulu. Ena wase teni choko chikagwira ntchito. Ena nonse teni kusukulu. Ndifo chake mpaka pano ifeyo munthu akamati wapeza ntchito yapamwamba kwambiri kuno. Ndiyo ndi uphunzisi. Kunotu kumpoto. Yes. Mpaka pano. Ntchito yapamwamba kwambiri. Ndi mphunzisi. Chabwino. Ndipo mphunzisi. Yes. Kuti mzoti awanada phunzisi. Yes. Dai sachoka pakhosi. Chake de sirichoka. Sirichoka. Mwaka muzu mwene. Kachizungu patali. Kachizungu. Sone tikumukumbukira Kamuzu ndikumuyamika kuti mtsogoleri wa dziko lakale la Malawi analimbikisa kwambiri nkhani ya maphunziro. Osati kumpoto koka kuno. Komanso kumwera kakhalenso pakati maphunziro chinali chinthu chomunyadilisa Kamuzu. Munthu mmodzi amene anataya nthawi yayitali kwambiri ali pa sukulu anali Kamuzu. This place is for classical education. Malowa ano ngofuna ana amene afuna kuphunzira Greek, Latin. Greek ndi Chilatin. Particularly Latin. Makamaka Chilatin. I want that to be clearly understood by everybody. If you do not like Latin, don't come here. Mwakambapo kumbali ya maphunziro. Mwakambapo kuti munayendapo pansi
kukafuna kamuona Kamuzu anali munthu woti mpakana kuchita kuthamangira ndikamuone. Yes, Kamuzu anali ndi chikoka chachikulu kwambiri. Mayankhulidwe ake anali opereka chikoka. Chikondi chake pa Amalawi anali achikoka. Anali munthu of course ofoka muzina ndi zina mungati munthu mene amakhalira. Koma kuti tinene chilungamo eti Kamuzu anali ndi chikoka. Not only the government, after all, the government is you, the people. You must support the president and his... Kamuzu nthawi ya njala Kamuzu amakapereka zakudya midzi kuchita mbezi chimanga chija cha yero chija chimakafika mmidzi. Chochokera kwa Kamuzu kukafika ndithu kumidzi kweni kukafika kumudzi kweni kuja. Cross inspection tour started at Sanjika. Kuyang'ana mbewu kuti ndiziendera mbewu zayambika kusanjika. There at Sanjika, Kusanjika wives of the staff of Sanjika, azimai amene azibambo akugwira ntchito kusanjika have produced plenty of meals. kuli chimanga chabwino kwambiri. ndiye mwina pang'ono tingobwerera kumonena kuti Akamuzu achoka kusanjika apita kumuzi. Mwina kuwalandira kwawo kumakhala kotani. Ndikukumbukira kuti Angwazi akamati akupita kuti alimene loro. Nthawi imene ndikuti chipani chili basi. Si zamasiku anazoti chipani chikuchi. Ayi chili basi. Pa area peni ndipo pamene chili chipani. Ndikuti ife tili musukulu chipani apapa kuti kukubwera Ngwazi ndi kunali zosonkha. Tasonkhapo mazira ife. Zira Kuli sonkha dzira yenileni lija. Akuti tukapereka mphaso kwa Kamuzu. Ndi chimapereka chidwi. Dzira lenileni ili. Munthu wankulu ngati uyu. Akalandire dzira. Ndi anthu timakhala ndi chidwi kuti nenenso dzira langa lupita kwa ndani? Lupita kwa Kamuzu. Ng'ombe, mbuzi, ndizi masangalasa kwambiri tsono tikasonkha akula chipani akuitana. Mphaso zimene tampasa Kamuzu. Awiri ya mtembo dzira limodzi. Wakuti akalati muhango dzira limodzi. Ndaimende kuti kulibata. Kuli ntende. Kuli zi. Angwazi adusa. Angwazi afika. Ndiponso nthawi imene ndikuti mabasi awa agrani sisi nali zovuta ife kwathu kumidzi ndithu manyamula uko. Koma basi za stage coach zikuyenda ndithu zinakafika kubasi kumanyamula zikudusa kwa Mtwocha izo mpakana kwa Maulawa zikudzera kumanyamula kukafika kumene koko maendedwe ali ophweka misewu ili yophweka. Okay, mwandikumbutsa nkhani ya misewu. Mwina masiku anthu kumaona kuti msewu apa mwina mpakana ukumbika madzi kuchita kuzaza pankhani ya misewu kuti mpakana kwa Mtwocha basi ikaende zimakhala bwanji. Kamuzu anali ndi discipline. Nthawi imene kunali DRIMP, District Roads Improvement Project, yapa district ili ndi matractor, magrader, chilichonse chofunikiracho. Ndipo pa district yonse amayang'ana misewu yapa district. Chabwino. Ndipo amachita zimene zozo pomopa Kamuzu ngati kuti Kamuzu alipo. Sisi nali za masewera. Nthawi inoyi mvula ikuta. Bwezi DRIP ili ponse ikukonza misewu kuisindira bwino. Ineyo grand zimene tikulimbana ndi tara tufuna msewu ata sitikudziwa ndi chifukwa chake. Masiku ano tara wadula kwambiri zimene ankachita Kamuzu zophweka ndithu. Amangotenga gravel basi nkutira kusindira kwa Mtwocha kose kuja gravel bwino mseumbe. Chabwino chifukwa tikati tara tufuna tara ndodula sitingamukwanise. Tara sangafike kwathu kumanyamula sangafike. Koma gravel weniwe kungosindira basi timaenda bwino bwino osakayikira iya. Nthawi imeneyo ndikuti kuli bata ndithu. Ife enafe tinakulira mukuchona mu tinayionapo nkhondo ya ku Zimbabwe. Timadziwa kuti nkhondo imakhala bwanji. Koma nditabwera ku Malawi kuno Grant ndifuna ndikusimikizireni
kufika ku Malawi kuno kuona dziko la mtendere kulizi nthawi imeneyo wa youth league ngati brigadier general wa chisilikali koma ali kumudzi kungoona uniform ya youth league uyo aliyense nguti papa ubera boma hapo likudusa boma oro makoro watu mkazi wao mwedu aisanga panga ujenayo security inaliko ya mpamvu kwambiri nyanja hii antu sanga iseveresa mai kwanza tusanga iseveresa nyanja hii ai kamuzo no sanga pange hii so chitetezo chinalimo pena pali ponse ndipo chifukwa cha zimene zozo mtsogolera timamunyadira kwambiri tithokoze kuti chifukwa cha zimene zozo chifukwa chake tayenda kuti mpaka na saka this is 2024 yes maboma onse apakati awawa anakhazikika pa foundation pa mwara maziko weni akamuzo ndipo ndifuna ndinene pano kamuzo kaya anali ndizofoka za mtundu wanji koma mtundu wa Malawi tena kuti tikanyadire kuti tinali nayo kholo lathu amene anamenya ufulu wa dziko la Malawi dzina lake Kamuzu amene anati chotsa ku ukapolo wa Samunda tikamaterero kuli democracy chinthu chilichonse chamabwera pamwamba pa chinzake yes ndipo Kamuzu anagwira ntchito chifukwa kana pati chitaganya sichinaswedwe yes democracy bwezi kulibe koma chilichonse chimayamba ndi step imodzi kubwera kwa Kamuzu anaphwanya chitaganya kupereka ufulu wozilamulira pano ndife anthu ozilamulira ufulu uja ndikuti maboma onse amene akubwera pamwamba pa ufulu wozilamulira mwakambapo nkhani za maphunziro ndikuziwa kuti ngati mpingo ndino amodzi amene mwakhala mwina mukulimbikisa nkhani za maphunziro mukawakumbukira maphunziro ake amuzipanda amakhala bwanji. This place is for classical education. malo ano ngofuna ana amene afuna kuphunzira class Greek, Latin. Greek ndi Chilatin. Particularly Latin. Makamaka Chilatin. I want that to be clearly understood by everybody. If you do not like Latin, don't come here. maphunziro akamuzobanda kwa ife ngati challenge pachizungu tinganene kuti it's an inspiration kwa mtundu wa Malawi cholimbisa kapena chopangisa kuti wanthu azinyadira nkukhumbira kuti utaphunzira kapena mwana ukataphunzira. Kamuzu tinene pano anaphunzira mwakuya. Kamuzu analimbikisa wanthu kuti aphunzire. Ife ngati sinodi ndife onyadira chifukwa tinene kuti tili mikhalakale yoyambisa maphunziro mdziko lathu la Malawi. Mwina mukudziwa kuti 1876 tinayambisa maphunziro pa Cape Maclear. Zithu zili mu office mwanga mumu. Ndiye titayambisa maphunziro. Cholinga chathu chinati choti ndifuna dziko lidziwe chinthu chimene ndinene pano. Ma missionaries amafuna kuti pa Livingstonia ikhale university city. Okay? Ikhale university mzinda wa university kuti pachitidwe maphunziro apa mwamba. Ndikuti iwo azungu anali ndi ma station awiri. Livingstonia ndi Fort Hare. Okay. South Africa. Oh, ndiye connection yake ndi Kamuzu. Akamuzu atachoka pa Livingstonia kupita ku South Africa. Nagwira ntchito migodi ngati magarlic. Komanso akupita ku school. Nkukaphunzira pa Fort Hare. Ndikuti angwazi anakhuzana kwambiri ndi a missionary. Kuchoka pa Chirango, Livingstonia, Fort Hare. Fort Hare, America back to Scotland. ayenda Ayenda muchalichi. Muchalichi. Oh. Maphunziro nkwapezeraso mutimo. Muchalichi. Aha. Ndifuna chake tinene pano. Mpingo uli wonse ulimbikise maphunziro kwa ana achimalawi. Ndipo mwana aliyense akhale ndi ufulu wa maphunziro. Tisatsekereze kuti karasi ana 10 basi akuhana chifukwa ndipo ndi sucesso
mkhalidwe wa masiku ano woti sukulu yaku ndi amene kuchita bwino, vana kukhonza bwino, chali chira kuti tukhozesa bwino. Ayi, tiyeni vana wonse vapite kusukulu, akhale kusukulu. amene tikuti sakuchita bwino mkalasi lero ndi amene azakhale kamuzu, Ndamene zakhale kamuzu. ndamene azakhale kamuzu. Amene mwakambapo nkhani yona kuti mumanyamuka kukamuona kamuzu. Masiku ano kungochoka pa nyumba uona kuti wina kankuku wachosapo kachiseko wachola. Chotiora. Ndawe imene zakhala bwana. Nthawi imeneyo ndinene tikamati anthu akupita kwa kamuzu timachoka muzu wonse. Muzu wonse. Sungakhale pamuzi ayi. Ayi. Kamuzu akubwera kumzimba. Ndikuti mizunga timanyamura sorora ndikuti tonse ulendo ndikubomba tikamoneka kamuzu. Koma tikudziwa kuti kumudziko kuli bwino bwino ndi vena vapita kabusa ng'ombe kwa pamuzi pali bwino bwino. Tikachiwa kumene kwa kubwera kumuzi chimanga tikachipeza nkhuku tikazipeza bwino bwino. osati zoti kuyenda cheu Kuyenda cheu ayi kugona cheu nyumba yako panthawi yakamuzu mipanda ikunalibe dziko linali lokongola. Nyumba samagalasi bwino osati zimapanga bara apo ndi apo. Ayi masiku ano nyumba mukona amene tatsekera mantha amene wira chifukwa cha nthawi tingokambako pang'ono kumbali munakamba nthawi chakuti kumizi mwina amakapereka ngakhale chimanga mbali ya ulimi mu nthawi ya kamuzu. Ine ndikukumbukira bwino nthawi ya kamuzu ulimi unali kwa mphamvu. Kunali makalabu farmers club kumidzi ndipo agriculture anali agriculture aja ochitiswa chidwi olimbikira ntchito yawo woti officer akumusiya ndithu kumidzi koma ntchito akuigwira ngati kuti angwazi ali apopo. Ndipo chimanga chimakhalako chambiri chifukwa cha ma farmers club. Ndipo ndipemphe ngati kungakhale kotheka pamene tili pano tibwerere ku ma farmers club. Tibwerere kumene koko chifukwa chani munthu pa iwe kasangagule fotereza masiku ano fertilizer wadula. Tsono tikamamva zoti mega farm tiona ngati kuti tikupita kumene koko. Ndipemphe boma kuti mega farm isangokhala ya ife akulu okha masino ndi machani ayi. Mega farm ikuzenso ngakhale anthu akumidzi. Boma liwapase matrakita anthu akumidzi alime. Taziona president wina waku Burkina Faso Traore wapereka matrakita kumidzi mbwe. Nditi kuti matrakita apezeke m'midzi. Masiku ano kuti matrakita tina ting'ono tibwere timene boma ligule tija litipitise m'midzi. Mwati mega farm tikhanga tikuloweso kumweko tilowereso ndi m'midzi momwe muli malo tu m'midzi momwe ambirimbiri kodi anthu sitikutha kuwalima akungokhala tenti asandusa amene wanga tima mega farm. Tikatero dziko lathu lizaza ndi chimanga choti titha kusunga. Malawi pa nthawi ya kamuzu ndikukumbukira ndikumona kamuzu pa newspaper ina akupereka chakudya thandizo ku Taiwan uko pakati pa zungu akugawa chakudya akugawa kamuzu cholimidwa Malawi mpunga wa ku Malawi kuzinyamula kupita nazo ku Taiwan. Kamuzu mwene nzotheka Malawi uyo yes Africa yonse kukwana ndisiku bwino mtsogoleri wathu tikumunyadira kwa mpiri akakhala vuto sabisa mmene angapangira kamuzu
Kamuzu sankabisa Ayi. nifanyeke azunga mamuthandiza iya ine ndikunyadileni kwambiri kwambiri ndikhulupira kuti ndi mbiri yayitali yayitali kwambiri ndi mbiri yayitali kwambiri moti inunso munakambapo kachizungu munati inspired. Yes, inunso muli inspired by Kamuzu? ineyo ndi inspired ndi Kamuzu kwambiri. Kamuzu is a big role model. Azakhala kumanda kwa nthawi yayitali kwambiri koma tikumukumbukira. Jawil tikumukumbukira. Yes, ndithu. iya ife tithokoze kwambiri chifukwa kuti munali nafe mu nthawi yathu mpulogalamu yathu yoti tinkumbukire bwanji Kamuzu. Kuteroku ndachezako ndi mulembi wankulu mu sinodi ya Livingstonia amene ndi abusa William Tembo, kukumbuka chinyamata chawo mu nthawi imeneyo, komanso kukumbukira kuti tsiku lino pamene tikumbukira kunali angwazi kunali akamuzu, iwo akuwakumbukira bwanji. Akambapo zinthu ziwiri zitatu zimene ngakhale mu maganizo mwawo mu mutu mwawo zidakali kuyenda zimene anachita Kamuzu. Ndiye ine kuchokera kwa ine Grant Mwango pamene timafufuza ziwiri zitatu zoti tingamukumbukire bwanji Kamuzu, ndikuti ayi tatenti sangalale tsiku limeneli ndi chikumbumtima cha zimene angwazi anachita pakati pathu, zipatala, misewu, masukulu. Izi ndizo ngakhale chitetezo chimene chinakhazikitsidwa ndi angwazi. Ine ndikusiyeni manja mwanzanga kuti ayi tatenti sangalale tsiku limeneli mwamtendere. But what have we done with our freedom? To me, it's not enough to say, oh, we are independent. I gave you independence. But what is the life of the people under your so-called independence? Not only the government, after all, the government is you, the people. You must support the president and his brother and other liberals in this country in everything that they do to improve this relationship.